48 Koromsorani Monu amchaio bo dal bidal bodol yakarwi 90 family ni 280 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni treasurer Amit Debbarma tei ex MLA Dhirendra Debbarma. Ohani joto chini dopharo, ohani bebak nukhung bararo. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Hasteni kubun district committee ni logi logi kwrak salo IPFT Dholai district committee ni saktharmung bai 48 Koromsorani Monu town hall nogo khlaijak Tipraland awareness campaign panda. A salni Tipraland awareness campaign panda o Tipra Motha tei dal bidal kubun bodol yakarwi 90 family ni 280 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borok lamjak sogwi naharkha IPFT ni treasurer Amit Debbarma tei ex MLA Dhirendra Debbarma. Koromsora je division, abo yang Unakoti bai gana hinwi, bono Unakoti district ni under o hinwi, oro jaga Unakoti district committee ni bisingtwi o jaga program choli tongo. Main organizer hwnkhe Koromsora division no. Abai khe sara Tripura no atta jaga o chini Tipraland ni je kok awaimung o program cholinai, aboni logi logi chwng oro sai mankha je chini oro kisu chini party ni agi lama koroi tei kubuni party o thangjak, borok bo chini party o join khainai. Hwnkhe chwng o Monu Bazar obo tabuk rally khaimani bisingtwi chini program chengnai, erpore chini main program wngnai chini Monu town hall bisingo. Je lama maya oroi poroi wngwi tongnai rokno tam message tongnai norok bwkhaktwi? Na, message chini swkangni simi no obono clear je Tipraland no chini tei lama paithakni lama hai se, obono sara chwng tei mwthangjaknani kunu lama kwrwi, karon chini survival ni proshno phai thangkha hai se, chwng kwmanani phaising thangjak. Tabuk ekmatro Tipraland no alka haste no chini Tiprasa no mwthang mano, chwng jotono sai mano je chini Tiprasa tabuk kungthai bara rok bwswk percentage, bwswk borok komo sok pai kha hai se. Hinkhe chwng abo kunu mote pailiya hai se, chwng borokno o jagani rohoi bo manliya, tei chwng bono rukhlai bo manliya hai se. Chwng ekmatro chwng alada khe chini je ADC hapang tongmani, abono chwng separate jodi Tipraland ba Tipra ha, chwng alada chini haste Tiprasani haste swnam mankha khe simi se chwng Tiprasa rok kungthai bara rok mwthangjak sinai. Abono chini message, aboni bagwino chwng koinai jotono no je chini o Tipraland sannai ba Tipraland hamjaknai ba Tipraland tubuna bagwi jara choba khai tongnai bongni choba o jotono yak manjuk khai tongnai. Chwng nukha 2018 o hapango achukmani yagulo Tipraland ni bwkhaktwi kheno high moderating committee rok khajak, bwswk jora tei update o tong? Actually, high moderating committee obo to central government chwngno assurance rikha. Hinkhe chwng nubo nukha aphuru o je high moderating committee wngna bagwi oro already committee khajakha, committee ni bisingtwi kwbangma oro proposal rijakha, proposal central government o thangkha. Kintu abo tabuk central government o kwchajak, tabuk bwswk jora wngwi tong chini torof hoite, party ni torof hoite chwng protibar jephuru thango chwng abono muitu khai rwi tongo, kintu central government borok chwngno buphuru rinai abo chwngno tabuk phano aphuru kunu clear kok saya kho hai se. Monu Town Hall nogo Tipraland Awareness Campaign panda khlaijaknani swkang Monu hati kitingwi himbotok khlaikha IPFT ni adongrok. Tabukbo serjagwi tongkho, tabukbo serjagwi tongkho. Bisi kwdwma satungjakmani, tabukbo satungjak tongkho, tabukbo satungjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Mononi simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.